Сывӕллоны скъоламӕ сцӕттӕ кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ручкӕйӕ райдай ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй фӕу. Ахуыры азы райдианмӕ ныййарджытӕ фӕархайынц сывӕллӕттӕн алцыдӕр ногӕй балхӕнын. Сӕ къух сын фӕрогдӕр кӕны чингуытӕ амал кӕнын сӕ кӕй нӕ бахъӕуы, уыцы хъуыддаг. Ныр цалдӕр азы дӕргъы уыцы хъуыддагмӕ йӕ хъус дары паддзахад. Скъоладзаутӕ цӕмӕй чингуытӕ лӕвар райсой, уый тыххӕй республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 75 милуан сомӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бекъойты Сӕрмӕт у Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы ахуыргӕнинаг. Ныртӕккӕ кӕд сӕрдыгон каникултӕ нырма сӕ тӕмӕны сты, уӕддӕр ӕрбацыд чингуытӕ райсынмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыры азы райдианмӕ дӕхи рагацау куы бацӕттӕ кӕнай, уӕд хуыздӕр. Каждый год я прихожу в каждые летние каникулы, получаю определенный список учебников, которые мне нужен. И у меня с этим проблем нету, ни у кого, в принципе, из наших учеников, которые тут учатся, с этим проблем нету. Все учебники новые. Эти учебники являются абсолютно бесплатными для нас, и моим родителям не приходится тратиться на них. Рауагъдад «Просвещение» республикӕмӕ чингуытӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ӕрвылаз. Ацы хатт курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 43 ахуыргӕнӕндоны. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр чингуытӕ байуардзысты. Ныртӕккӕ ӕвӕрӕн ис 55 000 комплектӕй фылдӕр. Уыдонӕй 10 120 бӕрц ӕрбарвыстой фӕндзӕм гимназмӕ. Мы формируем заявку где-то в середине. Цы чингуытӕ нӕ хъӕуы, уыдоны хыгъд бацӕттӕ кӕнӕм ахуыры азы астӕу. Уый фӕстӕ бадӕттӕм курдиат. Чингуытӕ куы ӕрбаласынц, уӕд нӕм скъоладзаутӕ дӕр фӕкӕсынц. Ныр дӕр ӕрбацӕудзысты. Ахуырады министрад сын цы лӕвар скодта, уый равдӕлон кӕнынмӕ. Дарддӕр чиныгдон ахуырадон чингуытӕ сцӕттӕ кӕндзӕн ӕмӕ сӕ байуардзысты. Афтӕмӕй сентябры алы скъоладзаумӕ дӕр уыдзӕн хъӕугӕ чингуытӕ, фӕлӕ уал чиныгдонмӕ ныртӕккӕ хъӕуы ӕрбахӕссын, фарон цы чингуытӕй пайда кодтой, уыдон. Чиныгдоны кусӕг Надежда Бабкина алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсы бӕстонӕй. Устанавливается график. Снысан кодтам сӕрмагонд фӕтк ӕмӕ чингуытӕ скъоладзаутӕн уарӕм уымӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй иу кълас фароны чингуытӕ ӕрбахӕссы, иннӕтӕн та ногтӕ раттӕм. Алцыдӕр сӕрмагонд хыгъдмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй скъоладзаутӕ чингуытӕй цух ма ӕййафой, уый тыххӕй республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 75 милуан сомӕй фылдӕр. Ахуырады хӕрзхъӕддзинады хайады хицау Бататы Фатимӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, афойнадыл курдиӕттӕ цы скъолатӕ балӕвӕрдтой, уыдон иууылдӕр чингуытӕ райстой. Школы каждый год формируются. Алы скъола дӕр йӕ курдиат ныффыссы, цы чингуытӕ ӕййафы цух, уый хынцгӕйӕ. Равзарӕн ис, ӕрмӕст федералон хыгъды чи ис, уыцы чингуытӕ. Уый фӕстӕ саразӕм иумӕйаг номхыгъд ӕмӕ сӕ республикон бюджеты ӕххуысӕй балхӕнӕм. Ацы аз нӕ цыдӕриддӕр хъуыди, уыдон иууылдӕр самал кодтам. Ведомствойы ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы фӕлтӕрддзинад ӕххӕст кӕндзысты дарддӕр дӕр. Афтӕмӕй фыццаг ӕмӕ 11-ӕм къласмӕ алы скъоладзау дӕр чингуытӕ исдзӕн лӕвар. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.